Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer d'Uebst. An dat ass en Exercice, deen huet d'Sandy fir eis entwéckelt. Villmools Merci Sandy fir deng Hëllef. Da gesi mer hei eng Rei Billercher an hei ënne riets ass den Text. A lo kombinéiere mer den Text mat de Billercher. En Avocado oder eng Avocado? Jo, Wësst der wou et ass? Dat hei? Nee, dat ass natierlech falsch. Klicken ech hei an d'Mëtt. Sou. Jo, en Avocado. Ah, hei ass en direkt, hei riets. Voilà. Zack, fort. Eng Piisch. Eng Piisch. Jo, hutt der se fonnt? Eng Piisch, Pluriel 3 Piigen. Sou, eng Piisch, richteg. Eng Mandarinn, zwou Mandarinnen. Hei ënne lénks, voilà. Eng Orange, zwou Orangen, ass weiblech eng. Jo, ech mengen dat ass einfach hei riets. Eng Bier, dat gëtt elo esou geschriwwen, eng Bier, zwou Bieren, ass bal alles weiblech, he? Eng Bier, sou. Hu mer e bësse méi Plaz. Eng Waassermeloun, zwou Waassermelounen hei ënnen, sou. Eng Banann, zwou Banannen, jo, hutt der se fonnt? Eng Banann, do ass se. En Apel, dat ass interessant, dat ass männlech, dat ass net eng Apel, dat ass en Apel an de Pluriel ass 3 Äppel. Hei uewe lénks, sou. E Kiwi oder eng Kiwi, do ginn et zwou Méiglechkeeten. An dat ass hei. Zwou Méiglechkeeten, jo. E Kiwi, eng Kiwi. Sou. An dann eng Mango. Hm, gutt séiss. Eng Mango. Eng Äerdbier. Ech hunn se och schonn héieren, en Äerd, no, eng Äerdbier, en Äerdbier. Mee meeschtens soe mer de Pluriel, Äerdbieren. Eng Äerdbier, sou, äh, falsch, jo, falsch, jo, jo, hei ass et. Eng Äerdbier, richteg. Eng Zitroun. Eng Zitroun, och weiblech, déi wiert op oun, ioun, déi sinn ëmmer weiblech, eng Invitatioun, eng Zitroun. An dann, wat hu mer hei nach? Hammbieren, jo, dat ass e Pluriel. Drauwen, eng Ananas an eng Meloun. Maja, also fänke mer un mat den Drauwen. An dann d'Hambieren. Eng Ananas, dat war hei. An eng Meloun. Voilà. Alles richteg, ganz gutt. Villmools Merci Sandy fir deng Hëllef. An dat war et och scho nees mam Uebst. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbntabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.